Maninkakan karaŋ tolomalolaalu, n ko na kafa fila, a waladaalu, n ko n niŋ ali bee laloŋ ka a fo, nte le karamoo ti, bari n hankilamiiri, n bara naata, n bara a fo, n ko n si a sebe la butuŋ, baa waladaa foloo, n ka a sebe Maninkakan do, banda n ka a latambi tubaabukaŋ do miŋ ji English kaŋ di, non, ko anglais kaŋ di. Wo ma, waladaa kafa fila, waladaa bee miŋ ji kafa fila ɲiŋ do, n ji a fo la Maninkakan de do, niŋ ba niŋ a latambi anglais kaŋ do, English kaŋ do, n si a sebe la butuŋ. Aŋ niŋ n tolomaloo Maninkakan kuma dundula. Aŋ niŋ n tolomaloo Maninkakan kuma dundula. Let's listen to some Manding words. Moo meŋ ji i ko tamayi la, ani be tamayi wo le banna ani ɲoŋ fe. Moo meŋ ji i ko tamayi la, ani be tamayi le wala ani ɲoŋ fe. Person that is on your side because of interest will leave you when there is no interest. Moo miŋ je a madonna i la, feŋ je i bulu, feŋ be a baŋ, moo wari baŋ. Moo miŋ je a madonna i la, feŋ je i bulu, feŋ be a baŋ, moo bari baŋ. A person who comes closer to you because of your wealth will disappear together with your wealth. When the wealth disappears, the person will also disappear. Moo miŋ je moodafoo ke la, a te kodagbe ke. Moo miŋ je moodafoo ke la, a te kodagbe ke. The person who gossips, he doesn't do better thing. Sobenamoo ti manamanakoo tala fanka ti. Sobenamoo ti manamanakoo ke la, o ti manamanakoo tala fanka ti. A hard-working person will never consider unnecessary things. I ti moo loŋ duuma bila ko kiliŋ do. I ti moo loŋ niŋ wo ma bila baara keleŋ do. You will never know someone if you don't do things together.